Wayan. Ini Mek kenal tunangannya ini. Oh, nggih. Ini ia kan baru telu matunangan. Tapi ia ngalih sentana. Mungkin Mek setuju, ia ke sentana ini dak nih. Bé bukané Mek sing ngemang Yan nyentana nyan. Tapi Wayan nak padidian masih manyama nyan Gék. Men mani Mek mati nyan, nyén ajak Mek nyan mangidih Gék Wayan. Ampura lah Gék nah, kangguang lu Yan, da lu nyentana apa Yan. Nggih, ampura nggih, nggih. Beli mula sayang jak adi, beli mula tresna jak adi, nanging ragan adiné ngalih sentana. Beli